His Majesty King Mswati III started at the regional education offices, where he officially opened an education center storage facility. The king then proceeded to Ngwane Teachers College to officially bless 305 graduates who graduated after 3 years of vigorous training. Upon arrival, His Majesty the King officially opened 2 college halls and classroom facilities. Speaking during the event, which was graced by Emakhosikati and the royal household, the king implored the graduates to be in the right frame of mind as they diligently impart knowledge to students. Senjengoba nitfole lemhlomelo nitayitfola namuhla, sesifikile ke sikhatsi sekuthi seniyaphuma nyalo seniya eveni lonke la khona nawo khona nani ukuthi nishiyele ligwayi labo lababonakalisako ukuthi nabo batabe bangakafunzi njengoba nine senifundzisiwe ukuthi nitawufundzisa kanjani emaSwati lengaphandle. Lesikutfokotelako ukuthi la eNgwane College nifundzisiwe ngesikhatsi ukuthi ngesikhatsi kufuneka wenteni ngesikhatsi lesithini, njengoba lapha siyati ukuthi nifundzisiwe ukuthi ngesikhona isikhatsi sekuthi nase kufika isikhatsi sekuthi kuyasetshenzwa kwateke ukuthi sesikhatsi sekusebenza nesikhatsi sekucibelindzeka sibe khona sateke ukuthi njalo ke sesikhatsi sekucibelindzeka, kepha ungabe sekuthathwa uhlangothi lunye sekuyakhohlwakala ukuthi kumbe kutelwe imisebenzi kwati kokungithulo ukuthi kuhambisane ngesigaba lesifanele kusho kona ukuthi awu kukhulu lenikutfolile lento awufike nikushiyele ligwayi nalabasembili labedako empekunene. Siyadumisa kubona yona iNgwane College ukuthi awu ivele iyasebenza ngebubanti ngoba kunyenti lekwendako lekhombisako ukuthi kuyawufundzisa emaSwati yini kona yona ngekwayo lekufanele kwende, njengoba lapha nje sesiyabona ukuthi awu sekunyenti lesekwentiwako lokukhombisako ukuthi bafundzi labafundza lapha sebatfola lwati lolufanele lelitakwati ukuthi nabaphumele esiveni baphume nanabo bavele bakhaliphile ngelwati labatawati ukuthi nabaceceshe emaSwati lamasha lasakhula bafike bawaceceshe ngalo lwati labalutfole lapha lelitawusita nalamaswati lawa lamasha bekunene. The Deputy Prime Minister Paul Dlamini said government will continue to invest money in education. He said to ensure high quality education, government will further introduce a higher education authority. Silosikhulu sisho lapha ukuthi imfundo siyayidzinga lesikudumisa kakhulu sive sakho kuyisekela ngato tonke tindlela imfundo, njengoba nembala imfundo ngiyona siyidzinga kuhumusha nekuchasisa itechnology njengoba siyidzinga wena waphakathi ekutheni nasifika ku 2022 sibe sesicisha sikwati kubala nekuhlanganisa lokutawuthi kwakhe live lakho wena waphakathi. The principal of the college, Amos Mahlalela, assured the nation that the college has produced high-quality graduates. Also addressing the event was the Vice-Chancellor of the University of Swaziland, Professor Cisco Magagula, who delivered a congratulatory message to the college and graduates. His Majesty blessed the graduates who were awarded before parents and relatives. They received awards under different categories, such as Diploma in Early Childhood Care and Education, Primary Teachers Diploma Sciences, Primary Teachers Diploma Social Sciences, Primary Teachers Diploma Applied Sciences, and Primary Teachers Diploma Languages. Reporting for Swazi TV News, I am Sandile Makhanya at Ngwane Teachers College in Nhlangano.